péina jañemejeýma ñandekuéra ko ára ha ñakontinuamiéta ñañamindu'u ko Ñandejára ñe'ẽ porãite. Mba'etekópa hína pende rekohágui ko semana de la Navidad. Ko árape ningo che akonsiderase penendie la el evangelista Lucas ogueromandu'a va'ekue ñandéve jeýma la Jesús, María y José rekovekue. Ha ajevalese ko San Lucas capítulo 2 versículo 1 al 5 re. Pépe omombe'u ñandéve peichaite, pépe omombe'u la Jesús oúta ramoguare ko yvy ape ári. Umíva umi árape mburuvicha guasu Augusto he'i oñehenói hag̃ua oñemoĩ hag̃ua kuatia rehe opavave réra. Ko'ã mba'e ojejapo Quirino oisãmbyhy ramoguare Siria. Maymáva oho va'erã itávape omoĩka hag̃ua héra kuatia rehe. Upévare José osẽ itáva Nazarétgui, Galilea yvy peguágui, ha oho Belénpe, Judéape. Ou ypy haguépe yvy ári mburuvicha guasu David. David onase va'ekue Judá Belénpe, ha upépe avei onase va'erã la mitã ha upepegua avei la José. Así ke José niko David ñemoñare. Oho upépe omoĩka hag̃ua kuatiáre hembireko oñemoĩka hag̃ua herakuéra kuatia rehe María ndive, hyeguasu jave hína ha'e. Prácticamente og̃uahẽma el, el, la fecha del nacimiento, hyeguasuetéma María ha José oñemoĩ peteĩ ñe'ẽme porque oĩ peteĩ disposición la Augusto César la emperador romano, péango oĩ va'ekue desde el año 27 antes de Cristo hasta el año 14 después de Cristo. Ha pe Cirenio o Quirino hérava, péa la oĩ la gobernador de Siria del año 4 antes de Cristo hasta 6 después de Cristo. Ha péa pe tiempo en aquellos días la ojehu ko censo kóva va'ekue. Ha péina ko'ág̃a María ha José oñe'ẽrendu la gobernador, la emperador ojeruréva. Ha oho hikuái la ivállepe ikatu hag̃uáicha upépe ojerrehistra ojapo hag̃ua hikuái la censo. Ajépa iñimportánte ko'ã lección ikatu añeaprende la vida de José y María. Ha'ekuéra ndojeexcusái che rembireko ndohyguasuete ndikatumo'ãi ore roviaha. Ha'ekuéra iñe'ẽrendu la autoridápe. Ha ko Ñandejára Ñe'ẽme ko he'i ñandéve que todas las autoridades fueron puestas por Dios. Ñandejára omoĩ la autoridakuéra, ñande jarrespeta la autoridakuérape. Toda vez que ha'ekuéra noñekontradecíri la Ñandejára Ñe'ẽndi. Así que nde ha che, che angirũ, ñañeha'ãkena ñande ñañesomete la ñande autoridakuérape orrekomenda ñande heta mba'e iporã avei. Ha ñande ñaneñe'ẽrendu avei chupe porque ha'ekuéra Ñandejára omoĩ chupe ko yvy ape ári ikatu hag̃uáicha ome'ẽ ñandéve pe tape omyesakã hag̃ua ñandéve avei moõrupipa ñañekondusiha ko yvy ape ári como ciudadano del Reino de Dios. Ñandejára py'aguapýta nemoirũ ko árape ha terehasa porãite. Ko marandu kóva og̃uahẽ ndéve Radio Nuevo Tiempo rupi, reikuaave hag̃ua Ñandejára rembiapoukapy romog̃uahẽse ndéve nde rógape mbo'epy iporãitereíva ha nderehepymo'ãi hese mba'evete. Ehai oréve ore WhatsApp-pe, más 595 971 430 222. Ñandejára tanemoingo py'aguapýpe.